Assalamualaikum Dunsana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari berjoin. Iya, mari. Oh, dimanapun Dunsana berado, bayak dalam kandang kandia, bayak dan ado di dalam rumah, maupun nan ado di rantau urang, di kandang babi, di kandang kabau, bayak nan kayo maupun nan bansai, bayak nan tukang rao, banyakan kuai. Jadi aja putas ketik aja racun. Dia kapal nan sedang berjalan. Nah tuh denai menangi, iya. menatai diri. Nggak sakit tuh diri kira-kira kata Karang tahu urang bukannya denai bagadang hati. Ya balik Di kampung Salamoko, oi Dunsana, hati dan ibu antara merah jo bangkau ni. Antara sabar jo gadang hati. Aduh, Dan tinggalkan kampung nan denai cinta. iya. De aro kabatukan untung jo para sayang. Awak saya lagu surang mah, ya. Ujung nyolang puang di martapurang, ai mandekan duang tolong jodohan denai di rantau bukannya senang menyambung hidup nanta bangkalan. Biarlah kanji bacampuan uang dimakan orang di bawah tanah. Biarlah kini hati deni bong untuk angko isu lai kasana. Onde cuy kola nasib mak oi di rantau ya urang. Iya, iya. Kadang dari Kalau titik bare babui dalam makan tiap hari mah. iya. Kadang kasih bagian. Apa pisang rabah nama makan. Iya. Kok durian tak jatuh nama makan. Iya. Nggak duit sih kadang kulit ibu kunyah. Apa indah dewa? Ayo lai berkindak lah. Lai. Antara merah jo bangkau ni. Antara sabar jo gadang hati. Aduh. Dan tinggalkan kampung nan denai cinta. De aro kabatukan untung jo para sayang. Ujung nyolang puang di martapurang, oi mandekan duang tolong jodohan denai di
kanji bercampur luar dimakan orang di bawah tanah. Biarlah kini hati denyebong untuk engkau isu lari ke sana. Cuy kau mana lah para saya ni duit je bahan dah je. Kadang lah mancik mati lah makan, kadang bangkai kabau nama punya. Kalau ada nasi rasa mau gaya bang. Ya iya nak jadi. Jangan lah duit jo ambo. Maaf kalau ada kata-katanan salah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, jangan lupa subscribe, like and comment di channel Wabah. Ya, jangan lupa.